بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ay atmaten, sslam Rebbi fell-awen. Aleqqem d yiwen n wawal nḥemmel ad s-nsel, u nḥemmel ad t-nessexdem i tudert-nneɣ, axaṭer neḥwaǧ-it. Ma yella nesɛa afellaḥ ixeddem tafellaḥt, ad nessirem bac ad ileqqem tamussni n tfellaḥt i wiyaḍ, bac ad tili la relève, tagi ssnen-tt akk medden. Walakin ma yella aleqqem iɣab neɣ ixuṣ, yenqes, aṭas n lḥerfat ara iruḥen. Tura ass-a, di lweqt i nettidir, kul yiwen ittwali, yella wayen i yeffɣen ifassen-nneɣ, dayen iruḥ. Walu kan d taqbaylit, taqbaylit i nettmeslay, ma yella ur tt-nessexdam ara, ur tt-nettleqqim ara, ad d-yas wass ad temmet. Ma yella tafellaḥt ur tt-ttleqqimen ara ifellaḥen, ur tt-sselmden ara i wiyaḍ, ur tt-sseḥfḍen ara, ur tt-sseɣren ara, ad temmet. Ṭṭef-d kan a gma, ad s-tiniḍ tura i yiwen, tabanta. Bdu kan seg umger. Lukan teṭṭfeḍ kan la terminologie, les termes, yeɛni ismawen n wayen issexdem ufellaḥ. Ama d izgaren, ama ad d-tiniḍ azaglu, ad d-tiniḍ amger, ad d-tiniḍ tabanta, ad d-tiniḍ, tedduḍ. Ṣafi, mɛa lweqt ad ruḥen yismawen, mbeɛd lḥerfa ad truḥ. Aḥeddad ilaq ad ileqqem lḥerfa-ines bac ad tt-id-yeǧǧ i wiyaḍ. Tilawin i tlawin ixeddmen abernus, ixeddmen ibernyas. Abernus, akken yebɣu, deg umezrug-nneɣ, di ttarix-nneɣ, yesɛa lqima-ines, yesɛa ccan-ines, abernus. D rremz n tuṣṣra, tuṣṣra. D rremz n trugza. Zik aterras, aqcic amecṭuḥ, mi d-iban akka d aterras, ad s-xedmen tabernust. Ad s-selsen abernus, ad iruḥ ad iqqim, dɣa ma yerna ikemmel Remḍan, yuẓam Remḍan, dɣa ad iqqim di tejmaɛt. Ad yeḥfeḍ kulci, u ad yefhem belli abernus-agi d acebḥan, ḥader ad yames. Ma yeɣli, yeffeɣ-ak afus, yumes, ad d-iban. Ayɣer ad d-iban? Axaṭer d amellal, axaṭer d acebḥan. U yeqqar-as umedyaz, lukan d izem i yelsan taḍuṭ, qlil ara yelsen abernus. Akka i s-yenna umedyaz, lukan d izem i yelsan taḍuṭ, qlil ara yelsen abernus. Wi yesɛan lkuraj ad iqabel izem, u ma yella iqubel-it, ma yesɛa lkuraj ad s-d-ikkes taḍuṭ bac ad yexdem abernus. Walakin nesɛa zzher d axerfi, d ikerri, d ufrik. Même tagi daɣ d taqbaylit, la terminologie, xaṭer d tamerkantit. Yelha, mxalafen imeslayen, walakin lmeɛna d yiwen. Ad k-iniɣ ayen, wayeḍ ad k-yini ayɣer, wayeḍ ad k-yini acuɣer, wayeḍ ad k-yini acimi. Ih, ulamma nnan-ten-id yakk lhan. La richesse tamerkantit, wigi akk d aleqqem, d aleqqem. Ṣafi ad naf tamussni teḥwaǧ aleqqem. Nehḍer-d yiwen wass, d ayen umi tecfam dagi dɣa di lǧameɛ, nenna-d imezwura iḥerzen tacerɛit dagi, iḥerzen taqbaylit dagi. Wanda nniḍen iḥerzen awal n Ṛebbi, Leqran, sɣaren-t, wa yesɣar-it i wa, nufa-t-id, u mazal ikemmel alma tenger ddunit. Lukan ulac aleqqem, ad uɣaleɣ alma d awal, aleqqem, dayen. Ṣafi, aleqqem-agi, lmes'uliya-nneɣ yakk. D acu mkul yiwen deg uḥric-is. Ur izmir ara yiwen d yiwen, yiwen deg-neɣ, issen ttjara, ad iruḥ ad ileqqem tafellaḥt. Ur issin ara. Ad iḥfeḍ kan ayen ilaqen, walakin mačči d netta. Bac ad yili promoteur, encadreur, ad yili d win d amussnaw, kul yiwen di lḥerfa-ines. Kul yiwen d lxabir. Akka i s-isemma Ṛebbi Lqur'an lxabir, expert. Ṛebbi yenna-d: "ولا ينبئك مثل خبير". Afellaḥ ixedmen 50 sna tafellaḥt, yessen akal, yeẓra d acu d-yettemɣin. Ma yusa-d yiwen yesɛa diplôme di l'agronomie, yeḥwaǧ afellaḥ-nni. Ur s-iqqar ara nekkini wwiɣ-d lkaɣeḍ si tesdawit, yeɛni lǧamiɛa, l'université, a s-yini ur k-ḥwaǧeɣ ara ay afellaḥ. Xaṭi, teḥwaǧeḍ-t. Xaṭer afellaḥ-nni iɛac akked wakal, yessen mkul akal d acu ad d-yemɣin deg-s. Rfed fell-as tamusni. Ad k-ileqqem tamusni. Keččini rnu-yas leqraya-nni-inek. Ṣafi, ɣer d-nniɣ awal-agi, Ṛebbi di Lqur'an yenna-d: "ولا ينبئك مثل خبير". Yenna-d di laya nniḍen: "فاسأل به خبيرا". Wara testeqsiḍ d amusnaw deg uḥric-is, di lmaydan-ines. Ṛebbi yenna-d: "فاسألوا أهل الذكر". Anwi d أهل الذكر؟ أهل التخصص. Kul yiwen deg uḥric-is. Afellaḥ di tfellaḥt, ttjara, ttajer di ttijara, leqraya daɣ aṭas i tesɛa, wa di l'astronomie, di ɛelm lfalak, wa di la géologie, طبقات الأرض, wa di, kul yiwen anda. Leqraya tewseɛ. Lecɣal-agi nxeddem akka, semḥet-iyi, ad tafeḍ tikwal yiwen deg uxxam, aṭas n lḥerfat i yessen. Ferḥen akk yes-s at uxxam. Ma qqersen waman, issen cwiya la plomberie, issen cwiya. Ma truḥ trisiti, yessen cwiya. Ay yettbrikuli cwiya cwiya. Tagi telha. Le minimum-agi, lḥedd ladna telha. Bac ad tselkeḍ. Cwiya la mécanique, cwiya. Illa wayeḍ akini nekkini, am lḥut di lebḥer. Ay tessufɣeḍ si lebḥer, dayen mmuteɣ. Akka, Ṛebbi ixleq u ferreq. Walakin d acu n uɣbel i bɣiɣ ass-agi ad t-nesqerdec jmiɛ? Aleqqem. Aleqqem-agi d lmes'uliya-nneɣ yakk. D lmes'uliya-nneɣ. Kul yiwen ilaq ad d-yeǧǧ ayen s ad t-id-bedren medden di lxir. Yak akka: "يمضي الرجال ويبقى النهج والأثر". Ad d-yeggri later. U ma yella neẓra nesɛa akk lmes'uliya, d Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam i ɣ-d-yennan: "كلكم راع"، وفي رواية: "ألا كلكم راع وكل راع مسؤول عن رعيته". Lmeɛna-is nesɛa yakk lmes'uliya. Ama d irgazen, ama d tilawin, tameṭṭut yettḥezziben ad tleqqem, ad tṛebbi yessi-s, amek ara fetlent seksu, neɣ ala, neɣ beṭṭelna. Lecɣal-agi yakk, neḥwaǧ-iten. Ɣas ad texdem lḥerfat nniḍen ila axir, walakin daɣ ilaq ad neḥrez tajaddit. I ma yella nettu iman-nneɣ, nettu tajaddit, nettu taqbaylit, neǧǧa taneṣlit, neɣ yiwen mi yeffeɣ kan si taddart-is, dɣa ad iruḥ, ad yuɣal laṣel-is yeǧǧa-t, amezruy-is iḍegger-it, yerna tikwal ittsetḥi yes. Tikwal ittsetḥi yes. U balak akk iniɣ même di tcerɛit, même di tẓallit-nneɣ. Ad tafeḍ yiwen yettẓalla amek yettẓalla, normal, tacerɛit, normal. Ad yeffeɣ balak si taddart-is, ad iruḥ lbeɛḍ imukan, ad yuɣal ad ken-yini: "Awah, kenwi, taẓallit-nwen akk, ur ak-rriḥ, a xuya Lɛaziz." Acu yeḍran? D acu yeḍran? Tura ma s wudem n tmusni, mačči d tagi d tamusni. Lɛebd iḥercen, iḥedqen, ifehmen, ad ileqqem tamusni, mačči d leɛwej, ad ileqqem leḥdaqa, ad ileqqem lefhama. Wagi ilaq ad t-ileqqem. Am ufellaḥ mi ara ileqqem ṭṭejra, ad tt-ileqqem. Yalla, tura nerɣa, terɣa, aṭas i yerɣan, mačči ar Tizi Wezzu. Rɣan. Awal yekfa dayen, awal-agi ama d abik, neḥbes awal, tura nuɣal s ayen nniḍen. Tura nruḥ ad necrew tidi. Yekfa wawal, wigad yemmuten ad fell-asen yeɛfu Rebbi, imejraḥ ad ten-yecfu Rebbi, yalla. Mazal ddunit ad tkemmel ar zdat. Mi tura, akken Sidi Ṛḥem Rebbi wi s-yennan, win ibɣan seksu s wudi, wa s-inin medden a sidi, ilaq ad icrew tidi. Ula d aleqqem-agi yeḥwaǧ acrew n tidi. Tameṭṭut bac ad tesselmed i yelli-s ad teftel seksu, wa ad tesseww aɣrum, mačči d ayen isehlen. Walakin mi tessen yelli-s, ad tertaḥ yemma-s, lḥemdulillah. Afellaḥ mi ara yesselmed mmi-s, neɣ gma-s, neɣ kulci, nniɣ-d kan akka awal s ufella, lmeɛna n wawal, bac ad nefhem aleqqem yeḥwaǧ acrew n tidi, bac win i ɣ-d-ixelqen, ncallah, a ɣ-d-iwali s tiṭ n ṛṛeḥma, leɛtab yakk-nneɣ akken ma nella, meẓẓi, meqqer, d argaz, d tameṭṭut, ad t-naf d aɛwin i ɣ-ittraǧun deg uxxam n leqrar, akken d-yenna Ṛebbi di Leqran, di surat Lkehf, laya 110: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل, lxedma, فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. وفي سورة التوبة، الآية 105: وقل اعملوا فسيرى الله عملكم، Ṛebbi yettwali, ورسوله والمؤمنون, xaṭer lmumin ad ssenqaden, ad tebnuḍ lḥiḍ yeɛwej, ad d-yas umaṣut ad k-yini mačči akka, ɛiwed-as. Ayɣer? Xaṭer qqaren i teqbaylit, yir ccɣel yettgalla di bab-is. Ilaq إتقان العمل. إن الله يحب, akken d-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم, Ṛebbi iḥemmel win ixedmen lxedma ad tt-igerrez. أن يتقنه, u s teqbaylit, yir ccɣel yettgalla di bab-is. Bac ad ngerrez lecɣal-nneɣ, ad nefk tameẓẓuɣt, allaɣ-nneɣ, i laya-agi umi teslam di surat Ttawba, laya 105: وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. والسلام عليكم ورحمة الله.